A o le mātou toi foi mai, i le mea alofa ma mea na tu ina mai i le māloa Milika Samoa. Ia ua manatu le kapeneta ma le whainga tonu i le so, e ta tau na whaise whaasoa a wale tapua inga si o tātua tunu. Tapua inga Samoa u foi mai ele malanga ua whaawasenga le tino i tupe tolu se lau wafe tā la, toi whaafo i te tonu o le treasury. Malanga a toa ma le tupe na maua mai le mea lofa na mai a Milika Samoa, whaafo i te tonu le tolu se lau wafe tā la, ina ia mawhaina fsoasoani ai whaatupe ina o mo tātou mele nāt, lena uvai atu na lua se lau lima sifuru ren whaatino, ia leo whaafo i tonu le tolu se lau wafe, o lo iai mal whaasilinga o le whanau nau ta inga, ele umaita penanga o malanga whaapenei, ia ila wale taltununga le lei le whai atu matali mai a lo iai le whaapolpolo, tātou me masani, o isi whaasilinga, ea na whaasoa uma i le au malanga, malatou no nano to sisilatu to titi lava fitus for montupu lo viso leo fa il pu malatou umano ia me se fo ile pa ia ole kapeneta ia malu ministala molango fa ulungo tanga luenga le malo malatou umana malanga fa tasi le nei malanga ia o yel teltonunga ia o la tone na patia ile tato fa mo ia fa penal tato fa so fa sa mo pe afai ia i fol tulanga e ave per fa alo inisi fo isa tapo iatu lesa mato malanga maleo malul malo au mato manatu ia ta pena se fa alo fo ia ave tato sui il fono sui tofia le fo wa mai ona fa te ia tulanga pala malo ia mastino i tupe walta po ingol vano fotolu ia sui il fono sui tofia ia e fa pena fo ile fa soa wa nga ilava il tulanga lautele i tātou alapo pitonga o lo iai le tausinga o tātou tinamata mamatua i mapu i whangalele. Mapu i whangalele lima awheta la, Monique vai lima awheta la, mapu i purotu i savai lima awheta la, Senese lua awheta la, Loto tau mawhai lua awheta la, Samoa Victim Support lua awheta la, Kosena lua awheta la, Nonu ole alofa lua awheta la, Cancer Society lua awheta la, Hia malamalama lua awheta la, le associate tangata e pōle wa ai lua awheta la, e no le wa ai lua awheta la. Ia, whapena fo ina ta pena le soasoani a ngai pe ie na o, e fionga le minstal kapeneta, minstal langolango, ia e meise fo ina tūlanga o lo fisa o leo atoa. Ta pena fo ia ia lato, pa oso ma me umma nai se eleni tu yo lato lima. Tala masina il tato fa mo na fai ya fa pena fo inta pena se fa sosoani eta wala tu ile ye fo isa ave ma pa de mi ol tato malo sunga ya tu le por te te ile tu ngai te na vo le fionga sa fa pito ya fi me ya wa mai fo ina fa te o manatu fa le ina a matanga fo le nei ina ia mala malama le tato watunu o so se masi po so se malanga al tato malo e tapena e tato te tapena ma le taltununga fa mo le muri o leola a wale tapo ia tu al tato tenu